Dwi isio neu chdi'n lypach na nath Lerpwl neud Tryweryn. Ouch! Dwi isio neu chdi'n lypach na Fentre Capel Celyn. Wi isio neud ti'n horni fel ban pres na regib. Mor horni fydde chwythu corn yn berig. Ble mae'r caneuon sexy Cymraeg? Ble mae'r caneuon i gynhyrfu gŵr a gwraig? Pam bod rhaid i ni droi at Barry White? Oh yeah. Ti'n neud fi'n galad fel cleddyf yr archdderwydd. A oes heddwch dim yn rhowsus. Wi moyn ti moyn e fel mae mochyn moyn cael truffles. Ac os chi ddim yn gwybod mae moch yn hoffi truffles. Ble mae'r caneuon sexy Cymraeg? Ble mae'r caneuon i gynhyrfu gŵr a gŵr neu graig a graig? Pam bod rhaid i ni droi at Marvin Gaye neu Al Green? Dwi isio sgwennu cywydd molian ti dy bwsi. Mor o'n cariad fod y wedd, dwi isio dysgu cynganeddu. Dwi isio roleplay fel Owain Glyndŵr. Yn oedd tu ôl i'r tarian na i fod yn arwr. Ble mae'r caneuon sexy Cymraeg? Ble mae'r caneuon i gynhyrfu gŵr a gŵr neu graig a graig neu gŵr a graig a grŵr neu graig rhywun arall? Pam bod rhaid i ni droi at Rod Stewart?